Papasenna Andre Guruta Imam Ghazali lau ritau maparintai memuari ide atau salah lalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemerintah yargi makadeki pemimpin ia naritu tahu riweriang ap ria paketeni yang amanah boleh ripak kamponge boleh ripuang Allah Ta'ala untuk matroi si die kampung. Maka dari itu riolota reko ade leki paparentana si die kampung angka itu ripanono barakakna pole rilangi nania ripauba pole ritanai naikia reko pamarentata si die kampung angka ima ceko-ceko tajang ni pacalanna puang Allah Ta'ala rilana kampungnya itu angka coritana neneta riolo pak galunge maka dae reko maceko-ceko i pamarentata tajen ni na andre aseta nagan rusu aseta balawo tajen ni nakana aseta celak pance wallahu alam elo namanang puang Allah Ta'ala. Taroni upaletu kaki 5 papasenna Andre Guruta Imam Ghazali yanaritu nomor sidi aku asang si tonget-tongenna aku asange yanaritu tahu maparintae mancaji wisi di dalle pole ripuang Allah Ta'ala nigi-nigi papolei maparintai secara si tonget-tongang maka angka itu papole kebahagiaan rilalang atinna naikia reko paparentata angkai macarobeang yargi makaraki lalai de naparenta si tongat-tonganna maka angka itu papole pacalang nasaba angkai kufur lau ripuang Allah Ta'ala. Makadai nabitta adelekna tau maparentae masaro lebih risesena Allah Ta'ala daripada beribadah 70 tahunna. Nomor 2 angka itu paparentata sarek kuamangi tuli maring kalinga ri pandrita agamata ri ulamata sarek kuamang toi paralui hati-hati ri pandrita malalulinoe yanae maka peleng-peleng dek nakada halala dek nakada haram semanang madeceng narima kuana naro paparenta agamata ya naritu narimakwana naro pemerintah ta paralui maring kalinga ri pandrita agamata ri ulamata ya naritu tahu ikhlase dek na lelung waramparang tapi angkai manenungang patujui pengajari ri decenge. Nomor 3 ajak lalu ki nengka merasa puas laur yang peta makada dek ki gaga papole atas selang makarnu ki papole deceng materu-teru tadi di pembantu tak sahabat tak pegawai tak dan nia wakil tak ajak lalu ki gaga tapa makoi reko angkai papole kesaliman nasaba ritau maparentae matu riasori mondri ritanai tentang ada salana puraina pegau pada toha ko alena ripegau atas selang engka waktu panguluta Umar bin Khattab maroki surah ribawahanna Abu Musa al-Asyari makkadai si tongat-tonganna to maparentata pemimpita yargi wakilet kami nang bahagiae ya naritu wakile reko rakyatna merasa mario rennu bahagia naikia tahu wakile kami nang macilakae ya naritu angka itu rakyatna sengsara yargi masessa narimakwana naro adeleki nasaba angka itu mancaji contoh ya anak guruta padai umpamana olok-oloke alebaranna sapinge saping mitai
pada serie maluang nain napa nagan rusuk mandrewe akhirna macomo. Ternyata acomoronna angkai papole acilakang nasabari wirigere nain napa na andre tauwe. Nomor 4, maega tau reko maparentani punai sipa sombong. Salah sedina sipa sombongna ya naritu reko macai na calai si dia tahu na hukum si dia tahu nasabak reko macai si dia rupa tahu angka itu na sampai yang akalanna na iya cai angka itu mancaji pamulang acilakanna na reko tuli macai mi bawang maka tapamegai ni adam pengetak ripadat tak rupa tahu na angka paimang mancaji pada padanna ampena nabita dan nia sahabat-sahabatna. Naikia reko angka ki turusi tuli macai maka pada i olok-oloke me tau manang taue lauri aleta. Pole ri Abu Darda makutanai makkada ya Rasulullah tapodan lalo ka pangkawakang aga upegau na wading umut tama siruga mapibali ni nabita makkada aja mumacai tama kutu siruga. Nomor 5, reko angkawat tu maparentata marengeraki makkada situngat-tungan na aleta atamato aleta rakyat mato riwiriam mi amana na angka maparenta nari mapakwana naro angka ki mancaji pamarenta na poji rakyatga nasawa angka ki mancaji paparenta metau lau ripuang Allah Ta'ala. Dek nama ceko ri alena dek nama ceko ri atanna ni gini gitau maelo salama ripole api nerakae dan nia maelo mutama siruga mestiwi reko polei ama denganna angka itu saksinna ritimunna dan nia riona ritau puraina parenta makuanero wala paparengerang pole ri ande gutta Imam Ghazali mamuareki pamarentata angkai mancaji pamarenta yang adil anonno baraka na pole rilangi namubba pole ritanai nangka mancaji sejahtera manang rakyatna amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.